paki bachagite ritukuri igoro na gotia buna Musalia Mudavadi na Ruto gokora imirimo teri accident na bego chance gose na beko babanya bakora imirimo amo inde banya bakwimuki ebirengo biensito ya Kenya kwa igasi gasite yo pechi yintangan kabisa Junet Mohamed ne nanya deka ukwana na ya na egento keria bakorte igoro ati kubwatana kwa NC na William Ruto ni gokwanya te gukora obumo bwa oka unyore na Junet Mohamed ni gare obumo buri bwa Simeone na nyandika gukwana sepechi yintangani ayuna arairo borita segaseti ya standard igoro yo kubwatana kwa Ruto amo no murai we kiama kya NC Musalia Mudavadi na rajo yo mwancho murigereri boigo airo burito ase gazeti ya The Daily Nation amangana ya arenga sensemo ya Bomas mimo cho Nairobi abo asomora ibiki amakia ANC anyart ko baga kororia bene iganga ya yo guchakurigia ikirgo cyubura ibwense abo asate betabuna agocha kubukia uchumi yense ito ya Kenya Ruto na Mudavadi nigokora banyart ko babako osibagutwara obwamo ekige kwirira buna umuraibu kya makia ODM niga igera chiko mabera igasi enkongu ayuna arare page ntangani kigima ase gazeti ya The Daily Nation magega yokolie irabuna nache kukwanira igoro yomotengecho Musalia Mudavadi nigo litukuri igoro anyartko baga kubwatana no mokonyi bumuraibu ense William Ruto egentobono keireire gucha gosege keireire ekimina nege tindi gati ya Musalia Mudavadi William Ruto na abarai korwase gosobwamo bwa azimio la umoja mugano yubo igo no irobori kigima ase gazeti ya kane ya gatano na limo na gatano na kabere kuri ndo muliki we gazeti ye nkorware bintu bitano ebyabantu bagwenerete kumanya igoro ya William Ruto na Musalia Mudavadi ekemo gosege tangani kigima nigagotebanga Mudavadi niganyarite ko bakagusamba nigose niganyarite ko bakako gakuyiria obwamo bwa oka unabono acha aibwateneti no mokonyi bumuraibwense Dr. William Ruto inga nigobona nyarite ko bakagusamba ebitambukero gose ban bridges yani kubwatana konye kuri asomo bwa oka litukuri gorombwaro rekanete ngabono mboli amo yento giya kabere omokonyi bumuraibwense Dr. William Ruto litukuri rero nigo agucha kumira na naba bwatani baye ase chinsemo chia Karen imyomo cho Nairobi ekara agucha kuralia boikiranu ogokora igasi ni kiama kia ANC na nigo eko igoro buna omorai we kiama kia ANC Musalia Mudavadi niganyarite ko baga kubwata abantu by surprise gose niganyar egenta korete ni kiamu basukano ochia se abamwabo abo bari omorai we kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na Gideon Moi oyoro moraibe kya magia kanu mbamanyete ogocha kwa William Ruto mbatebetigu ekige kagera bagasoka korwase omusangere kanu yo gento kende gya kane ngelinga Musalia Mudavadi nigarorekanete koba omunyanguru nande omuntu takumetie chingaki are komochia serikali ya Uhuru ne kya magia Jubilee gosoborai wa Jubilee negento kya gatano nande kyo moelio nigomurikia gotebanga Musalia Mudavadi nigaorogetie karakta yaye nga Musalia Mudavadi ningo onyekare aso bwamo bwa oka litukuri igoro bantu bange mbakagerete nga yonsi na chekwana kigwa kurende nga this man Musalia Mudavadi igoro nalie arusiti uno muntu kubike mask kwa Yerusia muntu manyange sura yago niriri igona arayo muliki ayeto bulitase gazeti ya The Daily Nation amangana siasa na mangana iyo kubwatana kwebyama igo aso wesomera amange some page ya kane ya gatano na limo ya gatano na kabere ase gazeti ya The Daily Nation na njumuna lina wate gazeti ya The Standard ni eta mangana iyo borita se page ya kane ya gatano oike page ya 10 igo korone ya tikwikire ne gazeti ya jamurikira mono ekero bakubona ni atikwike yarenge gose no bokoreri Musalia Mudavadi achagete ritukuri na kera bara ibendete kuri birengeri omo senator we county ya Kericho Aaron Cheruiyot ni ganyarika otena ya kora Mudavadi ni ganyarika gotegerera eriogi ria ba Kenya anene ekera otena ni ganyarika gotegerera eriogi ria ba Kenya kyonengana ba Kenya ni
nigo banyari bagotwara emechande menge no kubwatana kwabo nkojikoimokia gose nkojikochenji ense itu ya Kenya. History lecturer nara nero kurukuna Edward Kising'ani nera wateana yaya okorore move ye ne chikonyarage koreta abaruya ange na kubwatania abakenya abaruya bonsi asense meli ya mang'ana asiasa aina mang'ana endete gukwanwa barai bagendete kurwa birengere byabo kabandi mbale bagogete n'umukutano uyu korengana n'abariki begaseti nanda abandi mbale batagogetu buna bali basogete kurwa se umusangano uyu nandi bano maite kumachikorekana buna abo mabwaka mbajagete gutwara kembugu geke gose mbajagete gutwara umusukasukumoke ikero batwara to mukutano engaki ensema ya Nakuru eikeri yetete musani ndabata chetorro lakini twaroja barai bande mbajeto abaraibe bya mebinde byabwatete obo mubwaka mbachetorro lakini bateana musani ndabata chetorro era korani gaganyete yatikweki yaye yerituko ligoro ikikirete buna alende na utangasire gosengo bari kubwatana n'umurai mukonyi bw'umurai bwenze nandane barabuni go bahote buna umurai mukonyi bw'umurai bwenze ni gakete ase umusangano ibuno mosani tacheto bune competitor anene katoroje kurumushyo batete na Raila tare kwenda umusangano yo ikere ne competitor ya musani ndabadi kurende bona barabuni go bahote na Ruto ni gacheta sense meyega buno mosani tacheto bune competitor ase page ya gatano na omo ase kasezi ya standard bono aba kurwa nsema ya Western maiga ya NC musani ndabadi ko bwatana no murai kiama gya uda gosoma konyi murai bwense William Ruto nigo bono banyarire bagokana kabisa ose bakomochyo kubwatana okwo bagote no kubwatana okwo tali gochiko konya abakenya kurende nigo babwate ebirengere byabo abanyene ekarotoroje n'abarai bali banene bali bakomoko boko umurai w'ikiama gya ODM Raila Odinga ase obomo bwa Asimiura umoja nigo bono batebru na haya musari mudavadi ni gatagete ku misiri ose ni gatagete gosiria atari kujikora baruya senjira erendo ngikorengana no murai w'ikiama gya Democratic Action Party DB Kenya leader wa Munyunyi ni gatebru na haya enseme ya Western nebwate asigochi korengana baru nigo bakomoko boko umurai w'ikiama gya ODM Raila Odinga asibate bina barabu nigo barasimyo re umoja kurende musami ndabadi ni garaende erebieka omonyene boige page ya gatano na limo mwanchu murigereria nigo murikiari getengangi kyagerete msalia ngikiagerete Gideon Moi na Kalonzo Musyoka gosoka gorwa ase mukutano uyo nigo bagotebanga nigo bamanyete ngomokonyi bomurai bwense ngwikera nari ngaso musangirikano uyo ekero baigete asenseme iyo ya Bomas agento batebate na musale Mudavadi tanyari tukobaga kubatebi kurende ase Moses Wetangula nabakororekana ngere nabwate hint usena manyete nga ngikiare guche gokorekana ase musangirikano uyo asenge ncho ye chinkwana chae anyari tukobaka ukwana gose speech ya yeli tukuri igoro boigo abaraikoro asensemo ya Western abara babwatani bekiama kia Azimio la Umoja bakora wanomo governor Kakamega Wycliffe Oparanya na boigo omo county assembly speaker Kennedy Kitwale kilwake nigo banyartko bako kwanira balikia mangana litukuri igoro na goteba buna okubwatana kwa oka ose okubwatana kwa ANC ne kiama kia UDA nigo kuri okubwatana gutari kogenda ande asinge nchunga okubwatana okwo nkulia nekerenge kiagi uchigo konya aba Kenya ingane irobolito no bunge ojunet bunge Osuna East Junet Mohamed oyonya tukabaka gotebanga okubwatana kwa Ruto na Musalia Mudavadi no bwamo bugujikugwa asobochori buguche gukoreka umutinyo gatano na gatatu asinge nchunga aba Kenya tayare mbamanyete ngomurai bwense ningo gweterano nyene chinkwana chiaye agukwana kero ari ase chirali igo nigo bali no kwegena buna Musalia kogenda guchikubwatana na Raila na William Ruto ekitali getango kenene na ande no bwamo buguche kugwa guche motwe kurende nchenko kuboliga oyo mto Brighton
ekero ANC bagochamo na UDA bonsi nigo barigeti kurigia ekirugo kyo president oyo na betega go declare litukori goronga nchengo chinde kurigia ekirugo kyo president ande ntorocha babwatani baye buna moseneta we county ya Kakamega Cleopas Malala na babwatani bande ba bikia mekya ANC nigo basuguma kigimanga musalia ako kwa debe nonyena basaye bali bakomoko boko litukoria maariganio asumocho yobo masiritukoria muisondelia Saturday nigo banyatwa bagoteba musalia noale mpaka engoli bono ngukuboliga ine ekero bakubwatana bakoriga siamo igo oyo mobo igaguchigutiga kuboli kero kyo president oyo ndabe mo konyo ye gosebono egasi ene kibaguchigokora sobwamo kuringana n'ibirengereri byao maite igorekero ba igoro nakina hote ritangani na korengana na NC William Ruto ni gachie top no musani ta chie top ne competitor igo mbare arari bene na babwatanire na wateabu na barabu ngojikorigieke kiro monto ko jar kori kiro kyo borai bwense lakini na batete no ni gachie top no musani bone tuji ko ganya torene obusani obwawe gojikogendera wajikorosi obo karuto na somire gaiga Ruto watebirera sensemo ya Karen ngochiale kuraria bene okokora emirimo amo nekiama kia ANC bono gokora emirimo eye nchira kibaguchigokora sengincho bonsi nkuri barekerwo kyo borai bwense korengana ebirengere biane omete nturaenda pati nomination sobo chorio bokebwe biama igekero barabwatane turojino no ne kiama gia sobo mobwasi miora moje tumaito mo fragpera Raila Odinga lakini bono mbarachora ngochikobe running mate ngochikobe bono na haba mbarachora ngochikobe running mate eita kaena Musali Mudavadi kagwanja be running mate ya Ruto oseruto kagwanja be running mate ya Musalia nturama yego bono siasa ya jakire siasa mbono ya jakire kwale kwa ikia nturama ikia no enchimi chikino alenga somo kutano yigoro ne na sogete kero baroche William agaswa na barabo mba sogete iga manduna bank ba sogete oro lakini oyonde William Kabogo former governor ya Kiambu erna atgarito na ningo gitaka goteba na kagotebi Dr. William uyu mokonyi bumara wense na kwaransiriria matuka mangi siasa romete ndigo change asichidaika chinke siasa na bego change na mambe ntoko maingi kale okakiba jina barabo kiba renda sense melia moino na barabo atebe nkuri kibari bro kibara so asasi mio na barabo ntoko maingi bago jikwegwa osina barabo bago jikwenda obuna chikompeta ose bago jikwenda buna basani igo siasa ero tere banga buya lakini ntoroje na negendete kwibanga etoko ntorore na ninki ye korekana kinyo korana no gosoka wa abakuru somo kutano bwa NC goro okoro no bomo bwa kankubune kabogo jira kinande na nchina ma uchikwerengereria usekero ngwerengerera no Kenya igoro ni gore ngomo kutano NC tore ngomo kutano bwokoma okoma tembararangire mokutano abo omanene ore ngomo kutano bwa NC inkibara gosokera kuro kyathan mokutano okorenge na baroni go sababu nene bari gita nigo Kalonzo bagotebanga Musalia abatebeti garigane cyumusani oye taliye competitor kurende bakamatainga Ruto igaro musani Musalia na inturende tali musani oito ekiyekagera bagasoka sengenche karo kwareganira musani ogo no musani oyo tali musani oito entuna boto soka rende tubatige ayama no musani ogo ekine kinaraba kwana gegasegazeti at the Daily Nation buna onye Ruto karo musani Mudavadi tali musani o Gideon gose tali musani o Kalonzo Musyoka ekine kiane mono manyako bagosoka ibono mwanju muri yonsi bugenda tukoyanyora kurwase amagazeti eri tukoria rero kero togenda tukugochambwera kero togenda tukuna kukumanyia sobwenge kurende asobwagari no botambe nabo kwenyorera gazeti ende yonsi nibwata manganaya asengenjo eyebono nero turatebe ere eirubulito asikira egazeti imense ito ya Kenya igonye kogenda tugotubwate gatogotangambia mono sana swagari Facebook na otole live buna Ndizi TV News nabo igo Twitter na otole @Ndizi TV News YouTube swagalia na ndekero waso irense mo ya YouTube rende swagali subscribe like share egera abantu abangi banyoro bwansu tobe family ya Ndizi TV asengencho ya na station ya una mbemo ime na iskoyo rugongo rwabusi krato gusa krato kuraro siasa anke go gaseti ya te standard and nerigete igoro ya abantu bari banyaro
bakobwatwa bari ba Kenya Power korende chinjinia nigo bono chiamo chiri serikali ase okogenda kobwata abanto kobatiga ase chichera gosiko babeka biara koreng'ana nigo bono chinjinia chigoteba buna yaya obotuki mbotakeire gokorwa maega abanto batarabwatwa ekiagera ekero mang'ana ase arekire gose estima yanyare gekoba tari monto oranje estima enyare gegosira nekero ebinto ebigochi bia abatekaniko bono nigo bono batebire buna ebinto mbire serikali etakeire gochungusa mono kobwata abanto aba ba Kenya Power onyore na abanto gweta abanto 10 ba Kenya Power nigo babeku biara ewiki eri yaeta ane nekero ensi yetu ya Kenya yatwarete blackout ensingo yatwarete blackout koreng'ana na emitambo ya Kenya Power nyanyarete kegosareka korende bono chinjinia nigo chiesokire goteana yaya abanto abaito batakeire kobwatwa ebinto mbire bitakere korarigereru ekiagere amang'ana technical tari ebanchete emitambo gosareka kia ntwarora buna ntwarora nonye nomowasiri bwamang'ana kau amang'ana yemerero energy lecho homamo kagoteana yaya serikali ngochire kobeka ebitambo kire bitindi gose yabekire emirobire emetindi kwena kibuna monto nde bwensi otogete buna gose niga ararete egasi egasareka yagochikwererwa egetambo kire getindi korende chinjinia nigo bono chiesokina goteana yaya bantu baite babwatire ase enchera etari kogokia ase bono baborire ekiombe keri gia DCI gokora obotuki bwao bene na kwena kebuna oyo oirete amamochayu nkwererwa egetambo kero korera ase bari bagoteba buna yaya egento eki kiarenge technical gose tari mamocha arenge ya omonto estima gosira ase ense yaito ya Kenya. Ekero mwancho murigeto usukama tu bono twarure ase amang'ana siasa bono nigo ng'a omorakero omotindi oyo obwatete ase ensemo ya Marsabit nigo bono otigira abanto abange bagendete gosiria obogima etugo nigo egenderete gokwa chiribu chimia chigenderete gosiria obogima ase eng'encho ng'a kende nkeiyo chikonyara koba chikorisia boigo nigo enchara egenderete gokora abanto ase ensemo eyio anene mono abanto baria abagotu igo ng'a na emiaka 2 yaetire embura 5 gotwa nenchara nigo yabeire egento kia botambi gose gia kawaida yabeire reality ase abanto b'ensemo eyio ya Marsabit nigo tokomanyigwa gose omoriki b'egazeti ya The Daily Nation iga akare goteba ng'a gwetania abanto chiribu chimia 200,000 nigo ase omwaka bwa 2022 oyo twachagete ore omoyike gima ekero togochigokora kenga omotinyo omotang'ani tore wiki ya 4 bono abanto 200,000 nigo bagocha koakwa nenchara amo nomorakera abwo ase ekiombekeri kia The World Wide Fund of Nature ewiki yaera nigo banyara koba bakoenana obokonyi bw'endagera bore bw'echiringi chimia 5 amo ne chiribu 2 cheguni chia hei ose obonyanki bori bakwa gokonya etugo tenyara koba kegosiri obogima ntwarora chibicha geteiga ewiki yaera abatugi ose korwa ensemo eyio bakorageria chiombe chiabo chibox box ya match box boronge kende kiaborire abantu bakorageria etugo yabo nombara ubuka abanyene bono nigo bakwa chiombe chiabo ne chingamia chibox igo omorakero yo nigo romonene kigima abantu bono bakari gusiria bugima amo ne tugo igo bono omorakera oretire amakwa manena sensemeyo ya North Eastern abwase serikali bone kubori gunga konya abantu aseng'encho buno sikurigeria ebicherega iga yo minto Brighton ne yo mogaka gete oraire inse mwaka mogoto kigima wakire ama no muchando obwenchara ige gento ngigwenete gokorwa asa abantu bensemeyo kerembura bone 5 gutwa ang'e emiaka 2 migima abantu batabwati bunyansi bakorageria chiombe chiabo na baro batabwati ndagira bakoria usamache bakonywa igo ne gento kyo gwichana kigima kurinde serikali ntumetenga mokore mirobiri mekirano egere mokonya abantu mokonye amagima egere na baro beigwenga nkenya bale mbakuigwanga igo bale ensenga bono batari imense ya Kenya mwancho murigereria ndochenga wikirabwo no tukoraika ase mutimo komoke ekaro tukirana tumanye kogenderera amange ase gazeti yesi gazeti cherituko ria rero igo tubaisa gusuka.
Ubwanzu bw'omuguzi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutungito kuri cyambere yategere naye goru ali enche bana ndwari tuli kwemanya eri bana na nkubwena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywere chingare nabo igo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe cyo chire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 nabo igo ni gibwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero Ndizi TV ubwanzu bw'omuguzi. Murigereria twakwareganire naende ekero turi asensemo ya kabere asa magazeti yeri tukuria rero kero tugenda tukotebinga kabamo na intwe wetera senjera ya Facebook no turi gali buna Ndizi TV News na YouTube twagotebi kogoswa gali Ndizi TV News gendra go subscribe na go share egere toba bangi buni family ya Ndizi TV twensi tonyoro bwansu ndogani konyora bake abande tubatige isiko ekero bono tugendrete ase page gozase amagazeti yeri tukuria rero nigombwate gazeti ya The Daily Nation. Engineering on gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Daily Nation epeji ne ya 12
bono nigo muriki bwegazeti yagotebanga maega ya ogotagurwa gwechinyumba chibiasara ne chinyumba chiokomenya asensemo ya mukuru kwa njenga imiyo mucho Nairobi bono ensemo y'abantu gose ensemo y'abamenyi anene mono bari bagetwe no muchando yoga bwogotagurwa gwechinyumba anene mono bategemete asoko okora ebiasara byo kubakonya gukinya obugima bwabo bwakira rituko bona abange nigo baonjokire ase agweso ya asubonchororia bwokweonia kemubere nigo muriki agotebanga abana bake bare ange miaka 13 na barabwomba tigiri magega asengencho nigo besoirie aso okweonia kwemubere egere banyare kwenyorera engeria ya kira rituko nigo muriki agotebanga nigo bakweonia uchakira chisiringi 50 wika chisiringi 200 nande obotuki nigo bokworokia buna mbali gutumeka protection gose mbali wetanga njira ende yonsi kolengana nekiombekeri kia Kenya HIV Prevention Response and Model of Transmission niko bokorokia buna abantu gose abantu bali bagokora okweonia kwa omubere nigo bali abantu chiri buchimia ibere oika abantu chiri buchimia inye asense ito ya Kenya ekero mucho Nairobi bweka obwata abantu chiri bu 40 abo bagokora obonchorori obwo bole ebirengo bya 40 igoro yemia asibali bagokora obonyo boiga bw'omubere ande kyombeki ekyo nigakagoteba buna obotuki nigo bokorokia buna ekero ebirenge ebyo bigenderete gukina kigimemense ito ya Kenya nigo bogukinia okwambokeriwa kwebinyinyi bw'inyamoreo wika 14 igoro yemia asensemo osasumuchi o Nairobi igo bono ogokonga kubugima no gutagura gwechinyumba asensemo ya mukuru kwa njenga kwereira abantu abange gwesoya asensemo yokweonia kimubere nayo kumie kiagera mwekere bintu biko koreka igo gimi ekora kana ne kina kirira bagachiko chaka mangana yukurende elina basikonyo wale biasara binga ontuma idino sibikonyo wale biasara binga gosana bisikwaga nyomba mbatigo kweonio kumubere amangana makomwa gocha ayenekwa konde ntu yoko gosingirina mpaka abana bake ni elina ametekera abana bake besokiri nemejande menesa metekera umwana agosoa mwana 13 lakini yokumachkoragana ne tabie yarengo no tari nyomba joko gotagorero kero to gotagorero mete na gotagorero jake bya ibintu binde bingao ngiatarengere tigo chikoni chinjugu gen abanta bange mbare emereti obugima sara konene na ogentu yoko gosingeria abana bake banyarire bagosoa ase tabie yokweonia kemobere ne naki yarko mondo 18 gojigorere kerure erento gonyara komo lakini abana babake batakere kwende skuna nde babwato bugima bwa gojibozio ekumachikorrekana na bono abuno amakosa gochatoka kulende eri ne byombe biri biko egerera abana osino serikali tigerigeria abana abande 18 baragwo banyara bakwira ni gonone iskuru barana kibakorigererwe kyarto ko batiga igo igense ngojere gosareka karato gusuka bosio asikasedi ya the standard page ya 5 na 3 ni goro rwayara rubwata mangana makongu nigo bono serikali anyaragi kuboli kuna tenyaragi kumiamia igoro yoro choru kolende bekemero beri bene gutuka ningi kwirere mebere korutwa senseme yukolengana no monene bwe kanisa ya Catholic monene bwa Catholic korwe diocese ya Nyeri Catholic diocese Anthony Muheri niga nyarega kuboli serikali nyarega kubekemero beri ya bene likwena kibuna obo tukingo korubole boisaine kwena kingi kwirira emebere korutwase enseme yunyure buna litukurigora kabantu kansamba chitororo bagachikora sabiro rocho na ya rocho kona rwabeirwe kunde serikali ya boli guna nyarege kurigireria kumanya ninkige kwirira emebere egotoka ase ensemeyu ekero babuleti umurayi bwense uru Kenyatta nomo wasiri bobolendi bwime Dr. Fred Matiang'i nabali bonsi batenene to bolendi kwena kebuna nku protect bari gosenkolenda bari obogima ekero yanyarukana n'abantu abange bari bakortwa ensemeyu ikikwageruna nigo bagoitwa ekero botukina baro bogenderete asensi yeto ya Kenya kunde omo bishop yagote abuna yaya obuno bosoko bonene
na ande kero abantu baitu bagukwa mete kero gosirio bogima kanya omonto arutiroje nige kubusukwa bonene boigo asichika kejeje nere teri bagaria bena kuboria abasae banyare bagwesoke na kwiriki buna bagichukura ekero agoteba buna abasae bange nigo boete gwesokia kwiriki buna bagichukura ekero ebibande ebinge bigendete koba sichobisi chiabasigari ichobisi chiabachibu ichobisi chia administration ase bono babori buna abasae tiga besoke babwate chikura berikia samatuka atigate makeigo nyuma ekiombe gia IEBC nande gitarasi ekentunde ya gatatu kiara ntunde ya entunde ya kabiri kiara ntunde ya gatatu tekaiyo kiabono bochori tuguchi twendete kwarigani bono manchumurire katogusuka bosio asa mangana yobonchoreria nigo bono ebiombe gose chinsemo chimeboganio bali bagokora obonchoreria bono bakirwe kigima ase ng'encho buna bageni mbaiyo anene mono chioteri chirichire ase nsemo ya coast abwase bagoteba obonia nobonchoreria nigo bwairanire nse ekorwa ebirengo byari goiki nemerongo kianda igoro yemia bale konyora abageni korwa chinsemo ao baba abageni korwa imeyense eto ya Kenya na abageni korwa chinse cheisiko ebirengo bigakina kigima korwa mpaka omutinyo yo oerete o December mbia kina kinetake kurende bono nigo byagure na goika emerongo 3 we nemerongo 4 igoro yemia into kereire bona bakoli bande gasi aso mutinyo yiga o January ange abantu abakoli emirimo nigo banyare ko bagotumwa ase chilive ase ng'encho ng'amirimo teyo bagokora korengana nekiombekeria ya Kenya Coast Tourism Association mo director of Julius Owino nigatebire buna bono chioteri chinyinga sensemo ya Coast nigo bachakire kurwa chi offer egere koranga mpanyore abageni anene monekero bapimete omutinyo kabere litkoria Valentine's Day bangere kubeka ebizawadi gose byewa bike ili koranga mpanyare ko baba kungusa abageni gosoa ase chioteri echichabo nigo bono babolire serikali gosoa ko babwatesia na kubaruseria machikaria makongo ali agerete batali konyora abageni ase emeboganio yabo igokuno gwakwa asensemo yobonya gusasema asensemo yobonchoreria ase che ense yaito ya Kenya kero tugusuka bosio na kero tugira na siasa keigo nigo bono omu gavana bwi county ya Kakamega gwikirwo paranya na kaote abuna obomo buni gobo gukora a joint obochori obokebwe bwa mibigo sebo kanden nominations asa tebirina bono bali basoire asasi mio la umoja wikabe aligani buna ekyame kyo sobomo buni gobo gukora joint nominations kero turoje na barai aho nigo banyare bagosoa asobomo bwa simio la umoja bono gwikirwo paranya ni anyare kaote buna ya ekyame kyo sobomo buni gobo gukora party nominations as jointly onyore buna gwikirwo paranya ne road omo debit gose omo konyi bumurai bw'ikyamekyo ne road party leader ya ODM yibone era associated na simio romocha kore ni gatebire babwatani bense bose babo mobuna nigo bagokora joint osaba chori buri oboke buri bugochukwo banjira abantu okonya ticket chukuri biro emergency to Kenya na mangala sa magazeti elitukolera lero mwanju muligere karato kuligerera chinka kinebiro byeito njigo twanjira kogenderera kurende ntubwate ndeke yamega gusechi ndeka ibere ekarato gukorera amangana ye gazeti egento gukora no kwenyorera ekopi yao onyariko bakogwesomera ase oboime karato guswa asa mangana yenko yo litukolera igoro ekarato kugerera ase kiminano gia AFCON boni timu ya Nigeria nigo yanyariko bage kogenda nka abwase yakiretwe ase round of 16 ekero bagosoretie ne timu ya Tunisia nigo mopiro yo nyari tuko bagusenko yeyo yarenge nkonkigima ekero abamorakoro asensemo ya Tunisia banyari tuko babako baingira etimu ya Nigeria no nyaro rekanetege korokia obunyamasi bwabo amonike ne ase ntunde egosase chinguru kegima ande igomba tagetogwa kwa kurende omweri oye nigo babege twigoli eyemo aserigana liesagero no mugosole yo mukuru ase timu ya Nigeria nganyari tuko bagakoegwa ekadi embaliri egento kenyari tuko bage kuingira abamurabo ba Nigeria nigo nonyena be timu ya Tunisia banyari tuko babakogokera obubuyo bokigima ekero bono basukirwe cha entundende ekero bagoche kumerana ne timu ya Burkina Faso egere bachegwa kana tolenga ngakiere koba lakini wikiraiga timu ya Nigeria nigo yanyari tuko bakego sokigwa lituko ligoro
Ekeminani ekinge chikogenda serituko rero ase timu ya Guinea baraji kuminyokani na Gambia kujakira ense yamo ya bono Marogoba serituko rero Marogoba Cameroon bachikosaria obonyanzi na Comoros kujakira chinze inye chabotuko ekeminani ekinge gendrede ekero timu jinde koigure chiaringire bisero byabo asogo takora buya gosaso goikorwa okonyanja akorete buya lakini one kero jekire round of 16 no goikorwa kwanyara gokoringe gasero kyao na kogenda inde kwena na ribaga chitimu chinde cyanyara chikogendera iko keminane ekinge gendera se lituko lya lero kero chikosoria chibere chikokorekana obotuko obwa lituko lya lero kurende no gwako kone na se timu ya Nigeria na ntumaitenga na ere timu engi yakigima na timu enkong kurendo kugenda kwa yenka ekorokinga umupira bwenkoyo no bwate enjira ogwakwa goseba gotebanga mpira hudunda igono mwanchu murigeria no to wikero mwelio bwa mangana ya magazeti litukolea lero lya Jumatatu biamona asogochora ko baime ya Ndizi TV nero bwanzu bumugusi ekaroto ko rumotimo ko mwanchu murigeria ni gotogoswa asa mangana maya asenjira yobwikira no kurwa semesa yenzakia na ekuragense yamone nusu yabono mambia ntichigo soasa mangana siasa namagenderero useli bagalia basaindiririeli ase ansemo yuburai yogendera ko baime nigotogwa kangambia mano kigima asogochora Ndizi TV. Ndizi TV obwanzu bw'omugusi. Ndizi TV obwanzu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurendera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Mambia jama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinse kumebire chamambia goika chinse iseto imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli litukuliao ase obwansu tumede na manga koraganire kuritukulia goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobire ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuliao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe cherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesumule tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Namambingiana ndo mwanchi umuligereria karongo kwaregania asemesa ya mangana maya kurwase emesa insakia egaratu manyia sobo ikiranu ngana ria ya koregete kurwali tukule igoro goika emambia ya bono mbia mono gwendereta kuligereria Ndizi TV nero bwansu bomugusi nkoira nande egeran kumanyenga na ria ya Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Litukule igoro ase bunge ya Kitutu Chache South ensemo ya Nyakoe nigo mosangirikano ge siasa okoregete ase chinseme icho oyokoligia ekerugo kyobo governor ase county ya Kisii Simba Arati nigaikeraneta senseme yo nababwatani kurwase kiama gia ODM abwase baligetie ababwatani abaya ase boigo basemetia abagusi wesokia asobonge iliokwelikia bunabaki chikura umurikyo ito Brian Sagini Sena na atale tuwekase chinsemecho na gutwareganeria oroboti rukubwatia Ekiama kia Orange Democratic Movement ODM nigo kere ase birundo byokoli kya babwatani abaya abwekerenga kya bekenene kerache koba okobachora abarayibarache koirurukia na kurwanirira ebirogo ao goetera ekiama ekyo siri ni moja na ninawaambia kama mama kiongozi Kenya hii siri ni moja mrijiste kwa wingi kwa chama cha ODM. Nyinyi wakati mlipewa nafasi ya kusimamia chama hapa Kisii mlihakikisha kwamba mmeomba pesa, mmeomba ongo kutoka wale ambao ni aspirants. Raundi hii biashara itakuwa kama kawaida. Hili chamo litatuliwe tafadhali kutoka headquarter ya ODM na wale wengine wanatembea huko nje ambao wanatembea na watu wanataka kuwa wenye viti eneo hili. Muelezee na tupate direction ambao iko clear katika eneo letu la county ya Kisii. Mimi nilianza ODM 2002 tukiwa na mzee Raila. Mzee alikuwa anakuja analala kwa hizi nyumba hapa. 2007 nikaingia kutafuta kura. Ticket nikanyanganywa na nani? Na Ungwai. Ase umoyaga wareganigwa ensemo ya Musocho ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii abwase gati yabaikirana enseme yo namono yokolyo bogavana e county ya Kisii Paul Simba Arati omokonyo Dr. Robert Monda oyokolyo bo Senator Richard Mumaima Onyonga Samuel Omwando aba MCA omo President o Women League kama kia ODM Beth Siango boigo omo President o ODM Youth League John Oleketora abo asebons baba enekelia babwatani ba ODM obaikirana senseme yobuna nomination check ya mekyo nigo chiego chigokoreka asenchera yobwasio kuma minchana kelia bange bagenderete goteba Usimame kwa heshima. Kila mtu ambaye anasimamia anataka kuwa kiongozi anapata haki yake. Anakuja hapo uwanjani, anapigiwa kura, anapewa certificate. Kina mama wetu, dada zetu hawatalala na nyinyi ndiposa muwapee certificate. Tumebadilisha maneno huko juu. Hakuna mtu kupewa certificate kwa petrol station ama kwa hotel. Nabasae kurwase wodi ya Esise kutoka se county ya Nyamira litukuli igoro nigo besogeti na kwelikia asobonge eligucha gochora abarai barachi kubakonya na kubakorera magenderero asobochori buri busio Mulikito Vincent Onyancha na tuareganiretie asoroboti rukubwatia
Amatukamake maiga yekiumbe kyobochori n'echimbe IEBC ochakumurubuli bw'okubalikia abantu buna bakichukura sentunde ya kabiri nande ntunde y'omwelio abasaikuru se wodi yesise ni gobono bombera nase skuru y'oboroso yari Nyameo emeye county ya Nyamira nagosegetana kubwate kura asomoje goyu abarai aoni gobaikirana gati yabo Josephat Orino yokorige karokyo bo MC kurase wodi yesise abwasana kubasegeta basayabo kwerikia etwaja kumanya abamito babwate chikura ango baimisa tubwate chikura sobonge erinde chikura kireko twe tunara ko chora bagan bara ko baba ko tokonya ase chipara ara ko ades na kama da talent na mangana mage agisikana tene chikauti igo etwaje ko mikwa ko teya abamito ase kinyoreke kyagene obwate chikura sobonge nigo oboigoli nabo lyabasayabo otatume kwa nabana siasa asogo turubania omorembe campaign banyara kwa baba kusiri ebitane bitokora kaboniga nabyo byambabya igo ndikatubaligera limondo anene nabora sekika boniga aije kamara ngajere nyale kwa kingo bomo chumbobo nyale kwa bwatasi asekitare yawa nigo chinga kichiboigo olinanyara kubulia abantu kubwatira na sobomo anena se wodi yesise bune enchere yemo yokunyara gochora baraibara bakonye nigo boigo anyara gotebuna igarite yari kubwatira na amenyi bensemeyo elio gwikirania magendera lyatakire ase wodi yo ko reporter ya Ndizi TV korwa ase wodi yesise egotoka ime ya Burabwe county ya Nyamira iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha abamenyi kurase wodi ya basi Bogetaulio nigo litukuri igoro banyartwa bakumwenekeria oyokuriye kirugo kyobo governor county ya Kisii Chris Obure unambache komwa amagoro na kweneke buno beiro mu governor se county yo omurikito Mildred Momanyi na twaliganire tioroboti asenjira ekubwatia imeye county ya Kisii ekeminano ase kirogo kyobo governor nigo kigendrete kubwata inse abo ase yokabeire omobunge obobasi boigo ole omokonyi bo mwaziri nobosombi amo nobwagachi Chris Obure agendrete kumerana nabantu au korwa orogongo rwa Usi ase aumerana nabananchi korwa eward ya basi Bogetaulio ilioko gendereria eganga ya Obure nigo abaganirie abakuboria ekirogo ekyo gokora emesangirekano y'omorembe na kwakira yomo chinga kichiabene eliokorwa okugania kwae asaba na inchi yonkubolinga bali bonse bakuri gichikura baye gulibaga batebe nkibatego bakuri gichikuri ikirande nkibatege gokora bintu kibatege gokorera abantu be county ya Kisii tokore gikure cy'omorembe bintu bitwa cyakiri kororagahiga sabantu bagutumu baje gusali misangirikano y'abantu bandi bintu bimbiya nyagokora kana Kisii gahiga tutayiti kitabuni ikire tugahiga ikera ntura abantu bomorembe na twirinde tiyo y'omorembe abananchi korwa eward ya basi Bogetaulio nigo baenekia bagochia komoa Obure ekura yabo ase kirogo kyobo governor imeye county ya Kisii ase bateba egasia yengia akorete engakialengo mubunge bono na cheko yegendereria bosio twakiranire kunaba basi ngomuntu oranyare gusikia county ya Kisii county egenderere ekiagera nabwate historical fact historical background and environment ya omukusi cyaiga asoboja komupongeza buna nabakunyara ekirogo kyobugabana wa Kisii county abasi Bogetaulio obasi engima tigatomo gako yokoboko na isaine egente kama ko tabango gotiro egine sabako oni gamuso komo emere mutakora na bata kuibora nande chinga kiechechyo abasaye korwa eward yeyo nigo bamasaba Obure gwicha koligereria engana yemechieso ekera araire obugambi mizo omweshimiwa Chris okobe governor sports is so key. It's a talent to tap in karibuni abantu ngabagorona they earn a lot of millions in a week 30 million in a week and we have those talents as to what cheto chitara identified Obure nigo abaenekeria engana eyo ekera abantu itubaranje nyasanje gavana ikine kige ntige tanga nite
bategete gukora koranga amangana y'imichezo kinafasi cya ruru kinyinge saba murabake Siasa Nabasae bali bwate talent iye ba identified by win nafasi Ginko ripoti ya Egetaseni kia Ndizi TV Elietaliane Mildred Momanyi. Ritukule igoro umurai w'ikiama kia Amani National Congress Musalia Mudavadi na nyaritko baga kuraria bene iganga ya yoguche kurigia ekirugo ky'uburai bwense asobachori buri busio nonye nabo umurai w'ikiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka noyo mwabo w'ikiama gia KANU Gideon Moi ujuba igoro mo senator wi county ya Baringo nigo banyaritko bagosoka kurwa somo sangirikano yo chingaki omokonyi ibumurai bwense Dr. William Ruto aikiranete asensema ya Bomas ase omusangirikano yo nigo bagoteba banyaritko bagosoka kurwa somo sangirikano yo asikiria buna tibamanyetigwe gose omokonyi bumurai bwense ngo ikirana renge ase omusangirikano yo nonye nabo Musalia nigagenderete niganga ya yo koraria eganga ya yo korigie kirugo ky'uburai bwense abwase boigo omokonyi bumurai bwense William Ruto atebete buna nigo baguche gukora o egasi nekiama kia ANC abwase boigo ahikaransete chinga kimsalia arenge gukwana nabamenyi gusina bantu ime ya Bomas of Kenya. We will make sure that we decriminalize taxation and make taxes unavoidable but affordable. Unavoidable but affordable. In support of this, we will strengthen stringent anti-corruption laws, making anti-corruption agencies efficient to stop theft in public procurement and enforce transparency and accountability in government. From henceforth, we want to make sure that the report of the Auditor General will not be the refuge of thieves, but the basis of criminal investigation and prosecution of offenders. We will want a fair tax system that allows everybody to do business and to survive. I don't think there's a Kenyan who wants to avoid tax deliberately, unless it's a criminal. But they do not want punitive taxation. They want a taxation that is fair. We shall deliver. Today marks a turning point in the politics of the Republic of Kenya. Today marks a new page in the political discourse of our nation. I say so because Musalia Mudavadi has spoken to the heart of our nation, to the issues of our nation, to the challenges of our nation. And I want to say here that Musalia Mudavadi has stood tall like no other time. I will limit myself to only three things. First, I want to confirm on behalf of UDA and my team that we will work with ANC, we will work with Fort Kenya, and all the other parties that want to work and walk this journey of bringing Kenya together.
Homwancho murigereri gwikira bono tugikira omario amangana maya senchera yoboikira nukurinde tumerana nde chikoraga isano na ibere ekarongo chokumanya yo mona yanda mange asenchera yobwenge gendera kurigereria Ndizi TV nero bwansu bomogusi ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Mambia jama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kulitukuli goro nubo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete Sara umete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena kiti ganda sokie gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotika maega imana ntuno to kwa vitamini gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenchire ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasidere twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.